Hei atu hi ka hawile he road trip kan kal le hmun thum hmun li kan kalnak hmun a si. Hmun tampi ah kan kal le atu hi a donghnak bik kan kalnak hmun a si i a min ah Grand Canyon an ti. A lar ngaimi si. Hmanthlak zong ah kan theih kan hmuh lengmang mi si, ca zong kan rel lengmang mi si nain atu ah Bawipa lamhruainak thawngin ka hawile he ka hmuh khawh ve tikah hin ka lung ai lawm tuk. Cun kan kal umnak hmun tampi ah Pathian lianngannak le Pathian ai dawhnak a ṭhatnak kha tampi ka hmuh. I sihmanhsehlaw tutan Grand Canyon tluk in Pathian thil sermi ai dawh ning, khuaruahhar a sining le Pathian a lianngannak hi hika tluk in a sunglawimi um lo. Kan van ra le parking in ka van hmuh bak hin ka lungthin vialte a hno dih. Zeicah ka ti si ahcun view hi van zoh u law an hei tlang he a hei sauh tuk ning khi khuaruahhar si khi ka le tiang khi tlang te hin an um a kurh ning a chung tampi kan study ahcun study dingmi a um le mihin hin zeidah a langhter kan ti si ahcun pakhatnak ah Pathian a lianngannak, Pathian a sunparnak le Pathian ai dawhnak kha a langhter. Hi thil vialte hi minung fimnak nih, minung ruahnak, minung ṭhawnnak le minung thil ti khawhnak nih a phak khawhmi si lo. Hi thil vialte dawh tein amah sunparnak caah design a tuahtu a um i sertu a um, cucu kan biakmi kan Pathian lawnglawng a si. Pathian nih dah a ser ti ko lo ahcun mi zeihmanh nih ser khawh dingmi thil a si lo, tuaktan khawhmi thil a si lo. Salm 19 chung kan hmuh bantukin sermi thil hna nih Pathian lianngannak an langhter a ti bantukin Pathian lianngannak a langhtertu taktak an si. Sertu Pathian nih a sermi thil hna nih hin kan nunnak ah bia kan ruah ko seh. Hika hmun ka phak zong ka zong thla ka cam, thla ka cammi cu Bawipa, kan hmu le kan kaa nih na dawtnak na ṭhatnak kan chim an theih khawh lo hmanh ah na sermi thil ai dawhmi a liannganmi thil hna nih hin bia kan ruah ko seh, bia kan chim ko seh law Pathian na um ko, sertu design a tuahtu a sertu Pathian na um ko ti hi hngalhter hram ko hna ti hi kei zong hika hmun ka phak bak in ka thlacamnak a si. Ai dawh tuk, hmailei ah rat khawh van in zuam cio ve u ti kha ka hin sawm kan duh hna. Pathian ai dawhnak, a lianngannak, a sunparnak a thar nan hmuh hrimhrim ko la ti zong ka zumh. Bawipa nih kan chim kan rel khawhmi thluachuahnak kan pek piak seh, kan dihlak caah thazaang thar si ko seh. Ka lawm tuk.